Imvune vyansigiye ni uko wamenga mu novuga mu kibano ni nk'igicibwa. Ngiye kuri nyumba kumi canke umukuru w'umutumba canke umusitanteri, bambwira ati: "Wewe nta kintu na kimwe ushobora kuturonkana ngaha kubera utari mu mugambi uri ku butegetsi." Je kuva muri 2018 nari mu mugambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi, nkaba nari umusenere. Ivyo bikaba vyatumye rero, kubera uwo mugwi wa politiki nari ndimwo, vyatuma mu kibano ntabonwa neza, bigatuma rero aho nciye hose baguma bibaza yuko ndi umuntu ashobora kubangamira umutekano, bigatuma rero namana ubwoba igihe cose. Igihe cose nshitse ku mutumba mvukako, haca haba alerte, bakabona yuko umenga nje guteza ikibazo, kumbure ngomba ngende kwigisha ivyo bijanye n'uwo mugambwe. Ariko naho bitaba ari vyo, bobo niko baguma babibona. Uko kunyikeka rero kwatumye nshobora kugenda ntisanzura neza. Mugabo maze kubona ukuntu baguma banyikeka, ndatinda ndaza ndegera bamwe bamwe tukaganira, nkabereka yuko atangorane n'imwe nteje. Ariko n'ubundi abatware baba muri komine, baba ku mutumba, bakaguma novuga banyikeka, bogera banshirako iterabwoba, bigatuma rero nguma numva ntamerewe neza. Imvune vyansigiye ni uko wamenga mu novuga mu kibano ni nk'igicibwa. Ngiye kuri nyumba kumi canke umukuru w'umutumba canke umusitanteri, bambwira ati: "Wewe nta kintu na kimwe ushobora kuturonkana ngaha kubera utari mu mugambi uri ku butegetsi." Bigatuma rero nama numva umenga ndigunze, nkumva yuko ntisanzuye nyene nk'abandi. Kenshi sinubahuka naho numvise nk'ahantu bariko bararondera nk'abantu bashobora gukora ibintu runaka, novuga ari nk'akazi canke akaraka, naratinya kugenda kudepoza, kuko navuga nti abo bantu bose bambwiye yuko ata kintu na kimwe nshobora kuronka, sinokwirirwa ndatwarayo akadosiye kanje. Ego, ubu vyaraheze, kubera kenshi iyo mbonye novuga urwo rwaruka rwo mu mugambwe uri ku butegetsi, iyo ruri nko mw'ikarashishi kuwa gatandatu, bakagenda bararirimba indirimbo umenga ziracivuta abandi, kenshi narumva nyene ngize ubwoba. Mbonye nyene mbonye ukabona yuko umenga nciye nijiba. Mugabo harageze igihe ndatinda ndumva ko ari ibisanzwe, kuko harageze igihe turaja mu maformation yaba yateguwe n'umugambi, atubwira ati: "Ntushobora kuvura abandi nawe utarakira ubwawe." Baratujana kutugira icyo bita guérison de mémoire, turaja Igitega. Gitega niho nashoboye kumva yuko nshoboye by'ukuri, kumva yuko natonyorotse, kumva yuko namerewe neza. Ndumva bwa bwoba bwose ko bugiye, ndasubira ndagira inguvu zishasha, ndashobora kubandanya rero ibikorwa vyanje neza. Ubu urwaruka ndarufasha, abo usanga banyitura ku mvo zitandukanye. Hariho bagize ibikomere vya kahise bifatiye ku njyana n'Uburundi bwagiye buracamwo, vyaba vyo mu 93, n'abo bakuze babonye ivyo mu 72, baranyitura tukaganira. Kumbure bamwe bamwe ubwa mbere bataratangura kunyizera neza, bibaza yuko nshobora kubabera intambamyi canke nshobora kuba ndiko ndumviriza ivyababayeko kugira ngo kumbure ndabishira abandi bantu. Mugabo. Ubu baratinze barabona yuko vy'ukuri nkora ataho mpengamiye. Rero ndashobora kumviriza abantu, nkashobora gusubira kubashiramwo umutima wo kugira, novuga wo kwizera, bagashobora kubona yuko bashobora kubandanya ubuzima atangorane.